Já, við erum komin aftur hérna í beinni útsendingu úr HR. Við erum komin með kennara af háskóla grunnsbrautinni. Það hún Björg Hilmarsdóttir. Vertu hjartanlega velkomin til okkar. Takk fyrir. Hvað segirðu gott? Ég segi bara fínt. Nei, ekki bara. Jú. En þið? Við erum bara... Þið erum búin að sitja hérna síðan tvö? Nei, við erum búin að vera líka að skoða skólan og eitthvað. Þetta bara... Og hvernig líst ykkur á? Bara mjög vel. Mjög vel. Þetta bara... Þetta dásanlegt andrúmsloft í HR, sko, ég var bara hérna að segja það, sko. En sko, þannig við vindum okkur beint í þetta, háskóla grunnurinn, það svona örlítið öðruvísi braut en hinnar, segja okkur aðeins frá þessu. Já, það bara eins og nafnið gefur til kynna, það verður þetta bara grunnur fyrir háskólanám, þannig að á háskóla grunnurinn eru nemendur sem að eru ekki, kannski, hafa ekki farið hefðbundna stúdensleið, vantar stúdenspróf, eða svona, já, inngöngu eða vantar þessi hefðbundin inngöngu skilyrði inn í háskólan hérna deildirnar og já þetta svona eins árs námsleið. Þetta þetta ekki sko eins árs mjög intens Jú. Þannig að bara þú sést bara búin með þetta menntaskóladæmi og getur bara síðan farið og bara byrjar í ágúst á fullu í þessum grunnfögum stærðfræði og raungreinum íslensku ensku og dönsku og þar hljóta líka nemendur að svona geta fengið svona dolna svona leiðsögn hérna frá þú veist öllu þessu teymi innanhús með svona sín áhugasvið. Já, sko, þetta bara eins og segir bara eins á svolítið stíft nám. Nám þar er svolítið að bretta bermar og halda vel á spöðunum. Já. En hérna og þetta eru fjórir grunnar í raun og veru í einum grunni. Þú getur valið eða menn velja sér svona þá leið sem þeir stefna. Þú veist, það lögfræðigrunnur, viðskiptagrunnur, tölvunarfræðigrunnur og tæknverkfræðigrunnur. Svolítið svona að við erum svolítið að tala við háskóladeildirnar í HR. Þannig að en það alveg til í dæminu að menn klára háskólagreinin og fara svo í háskólanám eitthvað annað. Það má. Það má alveg. Já, en fólki líður svo vel hér að það mjög margir halda bara áfram hér. Eins og segir, gott. Já. Góður andi í húsinu. Það mjög góður andi hérna. En ég get líka að trúa því að sé svolítið svona gaman kannski af því að það getur verið erfitt. Að vera eftir á í kannski menntaskóla eitthvað svona og það líka kannski gaman þá að geta verið í þessu umhverfi í staðinn fyrir verið ykkur fjarnámi. Maður svona komin inn í háskólaumhverfið og líka kannski maður orðin að þessi nemendur eru oft svona þeir eru 20 plus og sumir kannski bara mikið meira en 20 að vera þá kannski ekki með 16 ára í einhverjum menntaskóla heldur bara allir á svipu eru bylgjulengd hér og það eru svona bekkir og já, það það sem allavega nemendur hafa sagt að þeim líður svo vel að hafa svona upplifa þennan bekkjar anda. Já, einmitt. Þetta líka krefjandi. Og hjálpast að. Já, einmitt. Og hérna, og það líka rosa gaman að kenna svona bekkjum. Ótrúlega gaman. Einmitt. Og þetta ótrúlega skemmtilegur nefandi hópur að kenna. Já, einmitt, einmitt. Finnst mér. Og bara svona eins og þið segið, sko, það eru auðvitað bara sko algjör blessun fyrir þá sem sko, koma í þetta nám að fá þetta stíga inn í þetta umhverfi og dálítið svona kynnast ótrúlega mikið að mismunandi brautum og hvað er í boði. Miða við sko þessar svona alternative leiðir til að ljúka við stúdentspróf ef þú hefur ekki, ef þú veist, þú veist kannski orðin eitthvað 20 eitthvað whatever og vilt bara daldið svona rumpu svo af og þá bara, er þetta leiðin þá er þetta leiðin þá er þetta leiðin, þetta er meira sér að lánsæft já, menn bara, þú veist, eru komnir að stað já. Og þá er eiginlega bara ekkert eftir snúið einmitt sem er mjög hvetjandi en eins og maður er í hvað, þetta er eitt ár, svolítið pakkað ár. En ef að maður, þú veist, þetta er okkur aftur í því, þá tekur maður einn og einn áfanga. Já, það er alltaf að bjarga sér og finna lausnir og þú veist, það er alveg, það væri hægt að dreifa því á þrjár annir, það er allt til í dæminu, sko. Einmitt. Já, sem kannski langar maður að nefna að hérna, núna undarfæri, þá, já, það er komin eiginlega ný leið sem heitir, í þessum grunni sem heitir viðbótanám við stúdentspróf. Og það er eiginlega svolítið komin til að vera því að nú er stúdentsprófið, eins og við vitum, það hefur styrst aðeins og fólk hefur verið útskrifast með stúdentspróf með kannski ekkit rosalega margar einingar í stærðfræði og raungreinum. Áttu þessu svo á því að það langar rosalega mikið í verkfræði eða eitthvað slíkt. Einmitt. Og þá vantar alveg hellinga Þá vantar bara hellinga einingum, ég meina ég ef ég tala út frá persónulegri reynslu sko, ég var í MH og var á málabraut og ég tók tvo stærðfræði áfanga í MH og þú veist, ég náttúrulega hugsa aldrei um það núna en ég man á sínum tíma þá áttaði mig alveg á því að þú veist, vinir mínir sem voru kannski líka á málabraut sem ætluðu að fara út í eitthvað annað en ég þeir bara áttu það verkefni fyrir höndum að þurfa að taka bara þegar eftir útskrift allt í einu bara kursi í hérna einhverju starffræði en þau þurfa ekki að gera það út allt og að sumri og svona þá bara
erum við með svona pakka. Já, þetta mjög dásamlegt. Og það alveg vaksandi hópur sem fer í þetta. Einmitt. Bara næstu því bekkur, sko. Einmitt. Og það Einmitt. Hægt að gera með vinnu, það ekki alveg dagskóli alla daga. Já, ok. Já. Þannig að hérna, það mjög, og ég sé það, það bara ævinsælla. Mm-hmm. Dásamlegt. Þú með eitthvað að lokum, Birna? Nei, bara... Minnst það bara skemmtilegt. Minnst það bara svo skemmtilegt að það sé að bjóða upp á þetta. Það rauninni Vissur þetta ekki? Jú, ég vissi þetta reyndar. Ég var bara heilsu góð hlutum þetta. Bara gaman að fá mig ámengu. Við erum búin að vera í 50 ár. Já. Með þetta. Hérna og erum svo farið bara inn í HR. Já, byrjum í tekniskólanum sem var að tekna í háskólinum og núna HR. Já, einmitt. En bara takk kjærlega fyrir spjallið. Já, bara. Og gangið vel. Takk sömuleiðis. Við erum að tala um að hann Arnar Jónsson, nemandi í háskólagrunni, hann næstur hingaði viðtal til okkar og já, við bara komum aftur eftir smá stund. Jæja, þá komið að síðasta viðtalinu hérna hjá okkur mm-hmm. í þessari beinu útsendingu í dag. Við ætlum að spjalla við hann Arnar Jónasson, en hann nemandi í háskólagrunni. Vertu hjartanlega velkominn. Takk fyrir. Hvað séu gott? Ég sé allt mjög gott bara. Já. Ertu að útskrifast núna þá úr háskólagrunnum? Já. Búin með þetta eina ár? Já. Og hvernig líður eftir þetta ár? Stendur hann í lappirnar alltaf? Ég stend í lappirnar og já, mjög ánægður með að vera að klára þetta núna. Þetta, mm-hmm. þetta mikið nám, já. Erfitt, þannig að þetta léttir að vera að útskrifast núna. Einmitt, til hamingju. Takk fyrir það. Glæsilegt. Hvað, hérna, einhvern veginn, svona, hvað tekur með þér eftir þetta ár og svona, hverju ertu svona vísari svona, þú veist, ég get ímyndað mér að maður fer inn í þetta nám, þá, þú veist, maður vill bara Maður vill bara negla þetta, skilur bara klára þetta sem styrstum tíma. Klálega. Og hérna, finnst þú að hafa fundið fyrir svona finnur fyrir miklum innblæstir hérna í HR til þess að halda áfram hérna eða til að hefur þetta opnað einhver dyr fyrir það sem þú eru áhuga á? Sko, já, þetta gerði mig miklu meira tilbúin fyrir að fara hingað í skóla já. Til dæmis mm-hmm. og alla aðra skóla svo sem. Já, já, já. En þetta, sko, ég ætlaði tæknilega að upprunlega að fara í verkfræðina já. En með í náminu þá fór ég í forritun já. Þá svona opnaði það þetta opnar bara allt fyrir manni já. Þannig að ég, þetta gerir mig mjög tilbúin til að fara bara áfram í hvaða háskólanáms eiginlega sem ég vill fara í sko. Mm-hmm. Mitt. Er ég svo gaman þegar maður leifir hlutunum smá að koma sér óvart já. Þannig að leifir huganum smá bara, já, bara að gera þetta, en ég til að gera þetta núna bara. Já, bara að hafa hugan opinn þegar þú kemur já. Í þetta og ég byrst aldrei við að ég ætla að fara í háskóla. Mm-hmm. Ég ákvað bara að kýla á það. Þetta bara eins og skáldið sagði, kennsla og þekking sterkasta sverðið. Grátt. Það er bara eins og það er. Það er bara eins og það er. Já. Ég hefna, hvað svona, þú veist, bara hvað myndirðu segja að væri svona bara það besta við námið sem að þú ert núna nýbúin að ganga í gegnum? Bekkjakerfi. Bekkjakerfi. Já, já. Klálega. Okay. Það er bara ólíka kennararnir bara. Er gott svona, þú veist, bara góður andrúsloft eða gott andrúsloft og er eitthvað félagslíf í kringum bekkinn eða? Já. Svona eitthvað mm-hmm. smá? Já, við höfum reynt að hittast reglulega. Já. Og það er svona, gengur alltaf illa að skipuleggja að allir komist náttúrulega, við erum mm-hmm. stór bekkur sko, en við höfum hist held ég þrisvar yfir sest, árið sem við erum búin að vera saman. Mm-hmm. Og síðan náttúrulega myndast bara vinnarsambund inn á milli einmitt. Aðeila, þannig að maður byrjar að læra saman og þá já. Bara myndast vinna sambandi sko. Nákvæmlega. Og finnur fyrir því að margir séu að fara að halda áfram í háskólanum? Svo. Já, ég held að flest allir sem að ég veit er að fara að halda áfram annarkvæmt hérna eða í öðrum skólum sko. Mm-hmm. Þannig. Hvað svona, þú veist, er eitthvað sem þig myndi langa að koma til skila varandi þetta nám? Svona eitthvað sem að þú veist, eitthvað sem að þú bjóst ekki við, eitthvað svona óvænt sem að upplýður á þessu ári? Að ég gat þetta. Já. Já. Það aðal máli sko. Ég sagði við sjálfum mig þegar ég kláraði framhaldsskóla að ég myndi aldrei aftur að fara í skóla. Já. Mm-hmm. En bara svona kýldi á þetta, bara prufa af hverju ekki. Já. Maður hefur ekkert að tapa. Nei. Og ef að ég gat þetta þá geti þetta allir. Einmitt. Ég var tossi einmitt. Mjög mikill að það bara kýla á þetta, reyna. Kýla á þetta. Fyrstu tvær vikurnar eru erfiðar. Já. En síðan venst þetta voðalega fljótt. Einmitt. Það Með þetta bara inspirerandi og... Mjög góð lokaður líka já, bara. Já, held að þetta séu mjög góð lokaður hérna hjá okkur bara, sko. Við þökkum þér, Arnar, kjærlega fyrir spjallið. Takk sem leiðis. Og þar með ljúkum við útsendingun okkar hérna úr háskólanum í Reykjavík í dag. Já, við erum búin að fara yfir svona helstu deildirnar í skólanum og
bæði þetta kennara og nemendur og fara eins og hvernig stemningin hérna. Já, við erum búin að taka stemminguna og við erum að kynna okkur mismunandi námsleiðir og já, ég held svona einmitt að ég geti tekið undir það með Birnu að það er rosa uppbyggjandi og svona næringaríkt andrúmsloft í veggjum, innan veggja HR sko. En ég bara vona að það hafi hjálpað allavega einhverjum að úti og svo líka bara benda á að ef að maður vill kynna sér þetta betur þá getur maður alltaf farin á heimasíðu HR. Það þarf ekki að vera flókið. Við þakkum kjalla fyrir okkur og eigið þið bara frábæran dag og frábært sumar.